Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, neɣ ɣer tewriqt-agi n tmucuha i d-neɣɣar di internet. Gar-asent takini i d-neɣra i tikkelt nniḍen sɣur Mass Ḥmed Ayt Bacir, i tt-id-yuran i la page Facebook-ines, teɛǧeb-aɣ u tesɛa lmeɛna, akken nwulef, yesmeḥ-aɣ ɛla kulli ḥal bac ad tent-id-neḥku. Donc, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, tesɛa lmeɛna u diɣen tesseḍsay. Ihi akka, yura Mass Ḥmed Ayt Bacir, yura taqsiṭ-agi. Yenna-d Dda Meqqran At Yidir, si taddart n Wegni Igider, yesɛa tafunast tettak-as-id ayefki s waṭas. Ayefki-nni yeznuzuy-it, irebbeḥ ddeqs n yidrimen, ddeqs n yidrimen. Segmi qwan fell-as imsaɣen neɣ wid yettaɣen, yuɣal irennu-yas aman. Irennu aman i uyefki-nni. Tendeh fell-as teswiɛt, yuɣal d amerkanti. Umeɛna, i wakken ad yesɛu isem meqqren, ilaq-as ad d-iḥuǧ. Ilaq-as ad d-iḥuǧ akken ad as-ssawalen Lḥaǧ Meqqran. Yefra-tt d yiman-is, ihegga yakk ayen ilaqen, yeṭṭef abrid ɣer lḥiǧ. Di tallit-nni, ttruḥun ɣef ḍar ɣer lḥiǧ. Zik, les années tiqdimin, les années 40, les années 30, ar deffir. Donc, tteddun d imecwaren, sgunfuyen. Voilà. Leḥḥun s leɛqel, ruḥ arama ad awḍen arama d axxam n Ṛebbi. I l'Arabie Saoudite, akken teẓram. Deg ubrid, yeṭṭef-it lawan n tẓallit rrif n wasif. Isers tasababut-is, yekna ad yessired i wakken ad yaɣ luḍu. Makken yekna, ɣlin-as ar wasif idrimen-nni yeǧǧa di lǧib n tejrit-is. S tuffɣa n leɛqel, ijmeɛ-d kra n wid i s-yeɣlin, umeɛna azgen ameqqran wwin-ten waman. Ibedd yeqqim iruḥ di lwehmat. Yettxemmim ma s-kfun yidrimen ad ikemmel abrid-is ɣer lḥiǧ neɣ ad d-yuɣal. Yeqqim di ttexmam alarmi yebda iɣelli-d yiḍ. Iwala ar yixef n udrar yiwet n tleflit, yenna-yas: "Ad kkreɣ ad ruḥeɣ ad waliɣ d acu-t, imahat ad iyi-ssens." Yewweḍ, surfet-iyi, yewweḍ ar txelwit-nni, yufa d amɣar azemni. Yelli-yas-d tawwurt, yesɣim-it, yefka-yas yečča. Syenna, yesteqsa-t-id umɣar-nni azemni. Dda Meqqran yeḥka-yas-id taluft-is, seg wasmi yeznuzuy ayefki alarmi d asmi i yuɣal d asiḥren neɣ d amerkanti. Mi ifuk, yenna-yas-d umɣar-nni azemni, yenna-yas: "Ihi, teẓriḍ, idrimen i trebḥeḍ s waman, wwin-ten waman. Idrimen i trebḥeḍ deg uyefki, d wid ara k-yessiwḍen s axxam n Ṛebbi." Voilà, donc, à méditer, akken qqaren s trumit, lmeɛna-s, meyyzet deg wayen i trebḥem. Ayen ara trebḥem yeṣfa, neɣ d leḥlal, daymen ad yettruḥ di leḥlal. Ayen ara trebḥem d'une manière détournée, winna ad wen-yettruḥ bla ma tḥussem-as. A wen-iruḥ akken nniḍen. Donc, voilà, wakini le commentaire-agi rniɣ-t-id sɣur-i, hein. Donc, voilà, kul yiwen amek yettwali tilufa, axir yiwen ad yawi, ad yerbeḥ ayen kan i s-iketben, ayen yemmériti di ddunit. Voilà, tagi d taqsiṭ i ɣ-d-yeḥka Mass Ahmed Ayt Bacir di la page Facebook-ines. Ad d-smektiɣ kan le lien-ines, Ahmed Ayt Bacir, donc facebook.com slash neɣ la barre, umbeɛd ahmed.aytbachir.3. Kecmut, aṭas, kecmut à la page-akini, aṭas teḥkayin, temɛayin i d-ittawi, sɛant azal meqqren, u diɣenni, bien sûr, d tamaziɣt ad tt-id-ɣrem. Nekki bdiɣ ttissineɣ akka ad d-ɣreɣ direct, mebla ma ketreɣ, ad ɛiwdeɣ neɣ ad uqmeɣ. D acu, llan wawalen i yettruḥun, ur ẓriɣ ara, ar zdat, on va ad naméliorer iman-nneɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ken-id-mlileɣ i teḥkayin d temɛayin nniḍen, ar tufat.